Pamiarsa, nyanggra pangrauh Rahina Nyepi, kreativitas yuanané mawali nglimbak nglintangin ngaryanin ogoh-ogoh ring makudang-kudang banjar, sakadi ring Banjar Semaga Penatih, Denpasar Timur. Dresta sané kamargiang nyabran warsa puniki dados pahan pamargi upacara agama, sapisanan genah nglimbakang bakat seni para pemudané. Daweg sawatara bulan ungkuran, sawatara sekaa truna-truni sampun kapanggih bincuh saha ngakit ogoh-ogoh antuk makudang-kudang petitis. Ngawit saking tokoh pewayangan, raksasa, kantos figur modern madungan sareng seni kontemporer. Ngaryanin ogoh-ogoh antuk gotong royong, ngawit saking ngaryanin rangka tiing, ngwentuk awak patung, kantos ngecet. Parikrama inucap katureksain sida nglimbakang kawagedan seni rupa, desain, saha teknis para pemuda. Sekretaris STT Trima Banjar Semaga Penatih, I Kadek Indra Pradika Putra, maosang ring sajeroning ngaryanin ogoh-ogoh taler anggen selah melajah, sapisanan nglimbakang kreativitas. Sekaa truna sida nyobiang daging pikayunan, maprakanti sareng tim, sapisanan nglimbakang bakat seni. Ya, dari pendapat saya sebagai generasi muda, Gen Z, untuk menuangkan sebuah ide ataupun gagasan yang di mana kami melihat case peristiwa yang ada di sekitar kita yang masih hangatnya untuk diperbincangkan, yaitu banjir. Tios nglestariang budaya, parikrama puniki taler mawasana becik ring baga sosial. Para pemuda madué parikrama produktif antuk ngukuhang pasikian tur maning rasa manyama braya pantaraning krama banjar. Yana, Bali TV.